Team Masakbayan Full Episode Channel ay ayatin mi unay tipan na kang egem. Daytoy nga episode ket agpay keng kametleng. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imay rin maot ito'y tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Unarod anak, ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Iso alabanan tayo ida. Para magkan tayo ti Bunggoy da Pangulo Tarok. Sige kakadwa, lumaban tayo. Labanan tayo dagiti taga tribo kamansi. Ngam agannad tayo lang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agundro kan Eliser. Astamat na nasigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang maibos tayo no ipilit tayo ti lumaban. Sinalbag kiti ti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no maibos tayo agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, sumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwa ta. At aron dagiti tinapasag ka nasugatan. Ala, umaykan dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye tayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ita. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo anasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Juan dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran a kakadwa tayo. Wan, Eliezer. Adtoy ti kapin, gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundi na bakit. Amlatan no apay ang nagsenaay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundi na. Kat maladingita na ka. Gaputa ado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talaga nga awan si dagiti atat tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talaga nga amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Paminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Urayak lang matayab mo, Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ibagbagam. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Gapoy tiraraot tayo, di tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam, sayang. Saan tayo nagbaligyan ng sakop iti tribo na? Naglawa ko mauna yon at tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Sublian tayo da. Ala, pagsaganaram dagiti kakadwam. Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kayo madanagan, Pangulo. Tanayon, anakasagana kami. Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Anya da ita, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma.
Tay sardeng yun ti mangraraot iti tribo maligkong ama sakupan ni Pangulo Gondo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Aniya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan kang agbalin a kontrabida kadagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlaken ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apolos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kayat timadaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng, anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unagmanan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Iti nagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apay kayat pailang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pailang akayat da sakupan ti tribo tayo. Ang maging si bibiyagak, diyak ipalubos. Gaputan mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo madkadakwara ti kas iti parparik na da kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti maisagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin, kakadwa. Agsagana kayo. Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wala, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Masapong nga agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa yung alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wen, Dalmas. Ala, agsagana kayo nga roden. Siguraduan nyo, ang nakasagana dagiti igam nyo. Apay kali, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May isyak mat ti manaksan no, jak tungpalan ti kayat da. May sakamot ad dakas, Mang Dalmas. Eh, pasensya kan, Mayra. Nga magtungtong palak lang iti biling. Di ka manaktak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti dakas nga aramidan niyo. Diyo ka di kaya tinasimbang a panagpampanunod. Tayawan pagbutbut ngan, kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngad. Makamu kayo nga rodan. Di naktumalapdan iti kayat ko nga aramiden, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng. Apay akit kita ampay lang ti grupo ti amam. Amapan makirangat, Mayra. Sumrek kakit din iti kalkalapaw. Ingka maturukan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Itinagbautan ti 2 tribo. Kastoy kadilatan nga agingga iti maibos tayo. Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta.
Apay ngamin akayat yu pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlaw nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluhan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, di yu kumantulahadan ni tatang. Agarami tayo kit di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, di yu kadi kayat ti kasta, nanang? Agasem day ta, Eliezer. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang addagubat amapadpadanan. Saan man? May marumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan ngamin na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, numalibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit niya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway, tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dituyak pala ang sango ti kalkalapaw mi. Madamdama at ton nga agay na. Siyak mati sumublat nga agbantay ton madamdama. Pangulo! Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. Sikamat gayam, Dalia. Apay akas lamadan danagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya? Ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakilangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Ala, umay kan Dalia. Labanan tayo ida. Tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wan, Pangulo. Mundi na. Isram ti ridaw. Mapan kami manen makilangat. Sige, katagan-anad kayo. Intan, Pangulo. Tayjayan ni Eliezer, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatidug pa'y agayang dagiti armas da. Agan-anad kayo, kakadwa. Sige, labanan tayo ida. Sige, Pangulo. Ang sinatan. Dalia, kaduan na. Mapantay iti ayan dagiti ubing kan babae. Siguradun ta natalgad da. Wan, Pangulo. Alaw may kan. Paglamangan tayo di ay naimbag. Adu dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasiputan. Sige. Agarudok tang umadayo, Pangulo. Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo ida! Sige, kayangan tayo aming kakadwa. Kayangan tayo da. Pangulo, nasiglat na talaga tayo titaga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Gundaw. Masapol nga agbaligi tayo ni Tagundaway, Dalmas. Di tayo palubos amang habak namanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo ida. Eliezer, talaga nga adu dagiti rin mga utakabusor. Wandalya, ngam di tayo itulok ada tayo timabak. Isura tirim maot. Kakadwa, labanan tayo ng itikabusor. Aramatan tayo ng tiigat tayo. Aglisi ka! Nagistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan, kat agyaman na kiti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan dahi tabanag? Dayjay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangwanan. Sige, Dalya. Tulungak ni tatang amang idauloy tirangat. Aganad ka, Eliezer. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man ang masapul asimurot ka dito'y sangot ti tribo, anak? Didak pa kadanagan, tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo ti tribo tayo. Alangaron, agan-anad ka. Diyak kayat dagiti ama paspasamak.
Mapanak ijay tribo malikong. Katulungak da pangulugon to. Kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang ngisi ta kawas. Tapno awan makailasin kanyak. Anya pala ang tiararamidam di terwar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabiit papanak nanang. Mabiitak laang. Sana bale. Kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang malaman, sa dino pala ang ti papanan nyo. Agpasyar kami laang nanang. Sana bale. Agsubli kami. Sakbay arumabii. Ala, sikat ti makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan nanang. Agyaman ta pinalubusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak ang masipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakaduwa ni Kundo. Sinalbag kiti ti kastoy. Adon dagiti napasag a kakaduwa mi. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwada! Pangulo Tarok, nakatutok kon katoy gayang ko. Ha! May sala nga bidot mo, matay ka na. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikudak. Oh, day tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang nga bidot mo. Dakas ti mapasamakan ka. Oh, Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwak. Aging gamay bus kayo. Lumaban da pa'y nga ta. No iduyok kon kan ka, daytoy gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayon dito'y tribu may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isuasar dengan da kamin, ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kastoy nga aramiden nyo. Isu at tinulungak ti bangir at tribo. Agsubliak mo ten ijay tribo. Ngam sanak nga agpadlaw. Tatang, pasensya ka na. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adto'y ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapudutan ti rusok mo. Agyaman, Sandra. Anya jay ibagbagam itay, nga addapay sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag dayjay. Kalaat at impuar kat naglaing ang makilaban. Agsagana, no sino man dayjay tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na, numamwak ti kinasya sino na. Kat, anya nga rod ti planom ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan ba nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo malikong. Masapula masakop tayon dayjay, iti kabiitan a panawan. Naitabunan dagiti kakadwa tayo ang awanan gasat. Iti kalkalpa sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingitan akmet. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga ta tinakakabalyo akadwa tayo ang nakiranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing amakirangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamong ka dino asino, Elisar. Asino? Ni Mayra. Di ka kaiso ng anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya. Sigurado ka kadi. Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso. Apay nga inaramid na tikas jay. Malaksid anapagad. Bunggoy pa'y ti ama na ti kinalaban na.
Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkel na. Kat nalabit ngayon naramid na ti kasjay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya. Anya ti kunam, anak. Kayat mo abalsen da Pangulo Tarok. Gapu iti panangriribok da kada tayo. Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kaya't kung iparik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak tirik na, anak. Ngam amangan no addo ti mairaman nga awan gaway na no aramiden yo ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok tatang? Isa diyo pakadanagan ti may papaniti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Oh. Diyak ko man kayat tilaban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madanagan tatang. Pagannad kami akanayon. Kakadwa, dumngag kayo. Adda na patag nga ibagan ni Elizar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak, kaya po tada kayo amin kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti bagak kada kayo. Amok asaan anasaya at kagibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kunpana. Gaputara utan tayo mat ida. Iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. Inpalubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo kamansi. Ay, kanip ay Eliezer nga anak ta ti magidaulo. Numabalbalin lakom ha. Diyak kayat nga aramiden dati kasta. Amang no isuda ti maisagmak. Mundina, amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubusak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta. Ay ngam, madanagan aklat ta. Amangan no adad ako sa mapasamakan ko, ana. Kaya't kulang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag, kumuyog ak kadakwada. Diyak baybayan ti anak ta. Kakadwa, agsisina tayo. Agpwesto tayon. Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliezer. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa ditoy. Amo yung tiaramidan nyo. Inakon iti ayan ni Eliezer. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasaya tasan kayo pa nakaturog. abay. Anya ka diti mapaspasamak ken kadalmas. Abay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay saganaan? Yung rimaut lagi ti kakadwa ni Pangulo Bundaw. Anya! Sana mabaling datoy. Labanan tayo ita. Ala, ingka pagsaganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan kanakwada Pangulo. Oh, So basit lang ti mambalin ang lumaban kadag ti rimaut na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dua talang alumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabosor arimaut kada tayo dito'y tribo! Ano na giti kakadwa da makirangrangan Pangulo Tarok. Ano pa yung tinapasag kakadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanangopay dita! Lumaban kagit de! Eh, Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, dalmas! wawan Pangulo, wan. Sige, kakadwa! Opo.
Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rimaot kada tayo. Panaan ken gayangan yu ida. Elisir, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di na pa yun ammot aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid da kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Elisir. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo kadagiti kakadwata. Aduda arim maut dito'y tribo. Kat ni pa yun Elisir tinangi daulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida at tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputan na sigla ti grupo ni Elisir. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kadagiti kabusor. Isungag subli tayo ni tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo. Nasayat day taan na panunod mo, Elisir. Adun tinaparmag tayo kadakwada. Mariknada mo't itan ti kasit yung parpariknada kada tayo. Sige nga, Rod. Sinyasa mo dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo taraw, naglibas ang dagiti kabusor. Ngam adu tinatay kadagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rauten tayo mat ida iti kabitan apanawan. Pangulo. Di nakitaan lata nakasta dalmas. Ala, bilinem dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswan dagiti bangkay, dagiti pimusay a kakadwa tayo. Kan dagiti mat nasugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Elisir, anak. Agyaman hak. Tawan dagas anapagtanyo. Gapu iti panangraot yo, iti tribo kamansi. Angam. Maladingit, anak. Gapu ta adalat tapi musay akakadwa tayo. Lading itag tatang. Ngam amok na dan tumot labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abanag. Ad-ado nga amang dagiti natay kadagiti pasurot ni Pangulo Tarok. Mariknada mo't itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawen. Asyak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngamjak ipalubos asikat ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsango. Da kami adwa ti rumbang nga aglaban. Mundina, apay adi ka payla sumrag di tapagid indaan ta. Di ka kadipay agtuglap. Pampanunutag lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo datarok. Awan ka di kapya ang mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangwan tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Oh, kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, adyak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita, no saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan nga rot, gundo. No pa'y kasta. Mangnamnama aklata, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay uma. Mabalin ka di nga agsarita ta? Kanya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon, tado pa jaramidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mon ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan ka ni tatang.
Amang ano dakas ti pagtungpalam. No kanayon ka apas pasurot kan ko na. Anya? Kunak-kunak. Awan serbi na itang ibagbagam. Anon pinapatay ko? Dakas sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita pusom. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang mga ramidag. Narigat ang kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot ang kabaalan na ti umutang iti biyak. Sir, adda kamat gayam dito sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma. Tamakan tayo agboras iti mais ije pantar. Amangan noon na anda tayo manan. No di tay pa'y lamapan apitan. Talia, Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka diti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo ah. Talia. Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalat nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makarwar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. Wan nga ron. Tartari gagayak mo ti kapya. Ngambasol day dya Pangulo Tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Husto tinakunam, Talia. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabitan na panawan. Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam. Kidawag to kanitatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kapaya pinayabandak, Pangulo. At naka din napating ibagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya day ta, Pangulo? Kayat ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo. Kat idatagyo kanyak. Kaya't kwa siya ka mismo timang gibos ken kwa na. Numapasamak na ita. Isaruno tayong tumatlaeng ti asawa ken ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yukon ko na. Naibagak meten na kaya't kwa mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam, ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag. Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maad. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Isumay nagsarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakapat nga adda dito ayan ti kabalyom. Awan kadwak mundina. Ah, Saan na masapol ang mga ikuyugak? Tawan mat amok apag paggadak. anya. Ngam nasaysaya at matlaang no addalat ta kadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak ayak. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat itinagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok ita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabusor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addan kontra kada tayo. ay ngam madanagan aklat ta.
Mangikuyog kakit din iti kaduam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaadam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyo, tamapan akon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kadeng nga nakita marimuar nga may sa ni Pangulo Gundo, ikay bigat. Uy, Dalmas. Nakasakay iti nangisit a kabalyo na. Kataging kayda. Saan pa yan nakasubli? Sige na, agsagana kayo kadag iti kakadwa. Tatambangan tayo na dya Pangulo Gundo. Uy, Dalmas. Nakasagana kami kadag iti kakadwa to. Sige, tayo nakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tidalan nga agturong iti tribo Marikong. Dukutan tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayot na mapasamak. Uy, Dalmas. Ano, inak mo tinayaban dag iti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Ama Lucio. Di mi matan nadlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado amadanagan itan ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Adu ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidak. Asino kayo? Anya ti masapulyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapulyo, kunak? Samorot ka kami sa tatalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gundo. Anya ti masapulyo kanya, kunak? Awanan ti ano pa sa lusod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan ako na makapaluspos kada kwada. Anya pa lang dyan aramidan nyo. Idi saag yun na ito at tao manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gundo kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Anya? Talaga at tuso day di Pangulo yo. Di na ammo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo ti mangibagay ti daytaken ko na. Ala, sumurot kan kada kami asi tatalugod. No di mo kayat ti may sagmak. Di mo gamdan nga asutan tayo gama. Dakdagas ti mapasamak kan no lumaban ka. Awan ka di ipay jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita si Mangpet. Kinapudno na, madanaganak. Kaya't ko asurutan iti ayanda Ama Lucio. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amangan no adda pa kaisag makaam. Urayan tayo, aging kainton madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga min no maturog ita ijay. Sa anak ama kaid na nanang. Sa bali ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inak kasarita ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanuawan na taging ga iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantaro. Apay a pinadukot nak. Awan ammo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo. Sana mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta, no ipalubos mo, asakupek ti tribuyo. Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalinto amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sa anak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ng ti pamilya ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdagan ka.
Tapno isudan amis mo, timang sapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamok kadakwada, abalod da ka. Anya, di mo iramraman ti pamilyak ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Anya, takarkaritan nak kadi. Laglagi pam, gundo. Adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Abay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkunam. Di mo amo ti lumaban iti patas. Naturod ka laeng, gaputan nakarakadak. Day talaang ti kabalang aramidan. Rukatan nak titoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritan na ka. Oh, Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apanang tutup kuken ka. Di kan sumana. Oh! Anya ti aramiden da ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amok nga da saan anasaya at apanggap da kwa na. Anya ni Tatang. Talaga nagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumbang aramidak. Jak mabalin ti bastag tingnay. Amangan numadaksanak. Anya tikit kita ang ditoy, Myra, anak ko. Boy-buyaag ti kinadakas ngar aramidan da Tatang ken ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyaan? Umadayo ka ditoy. Amangan numadaksan ka iti amam numakita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinukot da ni Pangulo Gundo. Anya ka di ti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na kati amam. Kat amangan numadaksan kapay kan kuwana. Sa anak amabutang, nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga ano adadakas na mapasama kiti amam. Amok kay kagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudang ran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida di atao. Tanudang ran na ni Tatang. Sak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan, nanang. Intun rabi, mapan kami manen agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapinta sa gundaway, tapno mailibas mi ni Tatang. Oh, anya gundo. Umanugot ka din iti bagbagaken ka, akayat ko ang mapasamak. no ti panang sakop yu iti tribu miti dakdakamatem. Pasensyakan, ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sanak ngagbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo kadi, tapong sayak ti ulom itamat laeng, ha? Uray patayin nakitan. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Uray anya ti araramidem. Di kan tupulos agbaligi iti dakes agagam mo. Di mon tumasakop ti tribu may. Rumuarak, nanang. Adalabiit papanak. Sa dino ka di manen ti papa na Myra. Amangan no agpungtot tumanen ni Tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Andalabiit papanak, nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to amadlaw ni Tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Alo, anya ka diti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin?
Mapasamak to dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga ramiden. Anya na ita, Pangulo? Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arautin tayo ti tribo malikong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabiitan a panawen. Kayat ko ngagbaligi tayon iti daytoy agundaway, nang runa, ket adda iti ikot tayo ti Pangulo da. Sigurado na ita, Pangulo Tarok. O, sige nga rod. Nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Eliezer. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da kan ni Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita. Diyak pala mapanunot na niya ti umno nga aramidak dalya. Mariribo kanak. Kasta una yan ti panagdandanag ni Nanang. Gapo ka na gito'y ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikrik-nam, Eliezer. Palagipan ka, ah. Saan arumbang ngagkapsot ka? Gapo ta si ka ita tinamnamaan dagiti katribuan tayo. Dalya, Agsagana tayo lata. Ang mga nugundawayan da Pangulo Tarok, timang raot kada tayo. Ita, taamuda nga da pakariribukan tayo. atoyan di ka na, Pangulo Gondo. Mangan ka, tapno saan ka ngagkapsat? Uray kadisika, kat nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya kaan, Pangulo Gondo. Nagtungtong palak lang ti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang ti may sagmak. Magyak aramidan na ti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan, tikas tuwing araramidan nyo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya mapasamak iti nagbatan ti tribo yo, kan tribo mi. Isa atap no mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. Umanukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y analadaw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Eliezer, anak. Mapasangpet tayo kadipay ti amam si bibiyag. Anyang hatan ti kasasaan na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, Nanang. Amok nga awanda ka sa mapagdang ni Tatang. Saan nga ipalubo sa mapasamak na ita? Ay nga magdanda nag-aklata. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasama kita kankwana? Idaw-dawat tayo lata ti proteksyon para ka ni Tatang. Malakit din, yung kay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya di ti tribo. Sapay lako ba? Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbag, tasaan da ka nadlaw. Makumikum nga minda tatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gundo. Ita. Amo kon no sa dino tinangi panandak ni Pangulo Gundo. Planwak ang naimbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gundo. Apay ka di, narabyan ka, anak ko. Di mo't inyo unay ko kan ka. Asaan ka nga agpakpakarabii. Gaputa na paggad. Nakita namin dagiti gagayim ko. Kat nagpasyar kami. Sana bali. Adda akong diti balay, Nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na. Mangrabiitan tumatan. Wan, Nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyak. Marigatan aklata makalibas.
Gaputan na nga to unay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangilok-lukat iti ridaw. Sino nga taday ta? Anya nga tati aramiden na kanyak. Sino nga tati mangilok-lukat iti ridaw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden na kanyak. Sino ka? Apay asimrek ka dito'y nakaipupukak. Ikatak ti talian na ipungo ka dagiti imam. Aday ta, naikat kan. Ibatik to'y igam nga aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Angam, sino ka? Apay anak abungot ka. Agan nadaklaeng. Si putak daglawlawa. Sa anak pa'y laang nga agawid di jetri ko. Amo ko no sa dino ti papanaka. Adda ka baliw. Sa kayak dayta. Tapno daras ang makalibas ka. Dayjayan ni Pangulo Gundo. Makarwaran dito'y tribo. Nagsakay itim batik akabalyo. Agsupli akmutan ijibalay. Tapno saan na makadlaw ni Nana. Apay ka di nga itakalaang anak ko. Rabiin, naimbaglaangan, tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, Nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayem ko. Kadyak mo tin napupuutan ti oras. Alang arudan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan na. Sige, Nanang. Agpalusak labiit. Kalpasan na. Isagana kunti pang rabiita. Mayra, Ah. sa dino tinagapuam. Nagpasyar kami lang kadagiti gagayem ko, Tatang. Sigurado ka? Wan, Tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpasyar kami? Saan ka basta rumrumar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw ta ka dagiti kabusor. Nalawag ka di? Wan, Tatang. Saanin ang maulit ti kasjay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, anda napatig kay bagak ka na kayaw. Anya ti bagam dalmas. Apa ang madantanagan ka? Pagsaganam kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundo iti nakaipupukan na. Anya? Kasano na pasamak dayta? Idento taado tinang bantay kan ko ana. Diyak mo, Pangulo. Ngam natay ti daduma. Ti daduma. Napalik na. Kat napukaw ti puot na. Anya? Kasano na pasamak ti kastungay? Salbag kit di. Ala! Uri anya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano sa anday jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo. Anya ti kunam tarok. Nakalibas ti balod tayo. Wine, Sandra. Diyak amo. Nukasano ang nakalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam ang nakalaban nyo ang nakakabalyo? Anya? Ha? Saan langan nga parparang kanyak? No asino man day jahe? Anya? Ngambay-bay akpay lang. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay ngagbaw ingak iti day jay aman nakibiyang. Ala, siga ti makaammo, tarok. Ngamagan anad ka kumaakanayon. Laglagi pam anasiglat dagiti kalaban nyo. Nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hangam tarok. Saan ka kadi mabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan na saysayaat?
Dumakikapiya tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam Sandra. Abay, kaya't nakadimot na nakalabanan. Saan nga iti kasta? Di kalagkam mali amang kontra kadagiti pagayatak, Sandra. Tauray asawa ka. Sana kabumdeng amang dusakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan dati mabalin na mapasamak. Rumbang lang kasta dalya. Siyak nilang bilin kadakwada. Tapno saan da amaabak no bilang kelat arumaut dagiti kabusor. Nasayat mo kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, ti agbalin na Pangulo. Anya? Saan mo't dalya? Aramidak lang ti kasikar aramidan ni tatang. Ala, wunan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsanay tamot. Akas kadagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti data singasing mo, dalya. Talaga ka di addakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam ka dilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ka ni tatang. Amuklatan, noan niya ti kayat mo nga ibaga, si kaamay ra. Hanggang awan mo't lang pagbanagan na ito apan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kung dinoy. Pangaasim ko ma, Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akas to'y abiyag ti madakalan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatiggan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam? Kaputan na rungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungan. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Posible ada itang ibagbagam. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi no aramidan mi data. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige, awan mabalin ko, no di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mangarot, tadi yun to pagbabawyan daytoy nga aramidan nyo. Agyaman nak. Pinasangbay naklata ni Ama Lucio nga uray imbagak tinapasama kanyak. Agpakniyak pay laang ditoy. Nasaysayaat nos anak pay laang agsubli ijay tribo. Talaga addakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na ti tribo mi. Sigurado ang nakakaasi laang dagiti aginten no kasta. Agsaganak. Inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matlaang ti kabalyo na imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibasak. Tatang, mabalin ka di adenggan nyo ti ibagak. Anya manenday tamayra. Ala, ibagamon. Gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadagiti kakadwak. Patuloyin nyo kadilatak ti rumaot. Wen, awan ti asino man na makalapad iti kayat ko ang mapasamak. Apay, tatang. Saan kayo ka di amaasyan kadagiti mairamraman nga inosente? Gapo iti kastoy nga aramidan nyo? Awan bibiyang ko kadagita nga ibagbagam. Kan mabalin ka di. Di kan makibiyang. Gaputawan tumet lang ti maramidam. Pangaasiyo ko matatang. Isardeng yun ti mangriribok. Awan mat madingar aramidan ti sabali at tribo kada kayo. Sumardan kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaang. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Nawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama akong agbalbaliw kayo matlangan. Kat ilintagyo dagiti kamaliyo. Sumardan kan, kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige, no diyo kaya ti dumngag. Awanen maaramidak.
Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti Odin ha. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadagiti kakadwak. Rautan mi ti tribo malikong kat sakupen mi dayjay a lugar. Mayra, apay ka di akontra ka launay iti kayat ti amam ama pasamak. Baybay amlatan, gaputa mga numadaksan ka laeng. Ngam nanang. Diyak kaya tikas jay nga araramiden da. Apay. Kayat yo kadi ti kanayon ariribok. Saan yo kadi akayat tinatal na apa nagbiyak? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa amanga no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ak ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak nanang. Lapdan tayo ti panangraut da tatang, iti tribo da pangulo gundo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Iso nga agtalin na talatan dito'y balay tayo. Padaanan talaangan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Namadda kayo pa lang dito'y sangot ti kalapaw yo. Apay, saan kayo pa lang makaturog? Ay, ewan. Agpampanunotak ngamin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak diti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliser ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay kat aginanan. Gaputamok anabanog kayo ang nagmalmalam. Ijay umang. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo. Kat aginana kayon. Isarayo ang naimbag tiri daw. Agawid tumatlang ni Eliser inton madamdama. Itanti pa nagsublik ijay tribo. Ang namsakbay na. Planuak tinasaya at nga aramidak. Amok a planon da tarok ti Romaot. Isu ang masapol nga agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturogan ni nanang. Inturog na latan dito salas. Nalabit a pinadpadaanan nak anagawit. Isu anay turog na. Rumidil paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagdagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliser! Eliser! Nakaring ka kadipay. Di Dalia. Eliser! Apay Dalia. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliser! Rinaut na tayo da Pangulo Tarok. Kat adu da. Adda pa'y paltog nga iganda. Dagiti awanan bain. Umay ka. Labanan tayo dagijay at tao. Protektaran tayo ti tribo tayo. Bayan. Eliser! Nagaduda mang raut dito'y tribo. Ure kasano ti kinaaduda. Di tayo rebeng nga isuko ti tribo. Saan nakayat ni tatang amasakop da ti tribo tayo. Diyak lang amin malapdan tagdanag. Sige nga Rudon, umaykan. Mapantan iti ayan dagiti kakadwa tayo. Wandalya, saan narumbang nga makastrak da diti unag tinaladan. Nanang, di kayo rumrumwar diti balay. Nga uray anyat mapaspasamak. Dagiti awanan bahin. Talaga na siglat damat ang makilawan. Ngam para makita ti pagpatinggaan da. Eliser! Isukumon ti tribo yo. Awan matlangan ti maramidam. Gaputan na tayon ti amam. Sigurado, da tayo itan ti mga Pangulo. Sigurado na ita.
Gapo iti kasing imbagayo. Mapakapsutan ta. Kat sumukunan ta. Ket kukwakton ti dua tribo. Alakit din, mapan kay di banda. Idawlwam dagiti kakadwa tayo iti di banda. Gudasan nyo amin, nga agindag ditoy, no iso ti kasapulan. Wan, Pangulo Tarok. Na kayo ti matugpal. Ho, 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 ho. Kunat po, paikat. Medyo adayo ak pailaang iti tribo. Malingag ko na dagiti agraranet. Sigurado, ada tarok ti rimbaw. Saan ako nagtatakpay? Dumsaag akong dito'y kabalyo. Tapos andak amadlaw. Masapul nga ispalak ti tribo. Dalya, nakasagana ka di aminin akakadwa tayo. Un, di kagdanag. Nakasagana dan. At damat tan ti tagawanawan. Iti ka nito ang makita na sumungad dagiti kabusor. Ipakaammo na mo't addagos. Nasayat, di tayo itulok ang maabak tayo. Parmakan tayo da. Talaga gayam arim maut mananda tatang ijay tribo malikong, nanang. Oh, jakon magustuhan da ito eh. Masapul nga adda aramidak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Kanapay nga igam mo day ta igam mo. Sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan da tatang, nanang. Adon dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti dakas nga aramidan da. Saan? Diyak ipalubos, anak ko. Amangan no maisagmak ka, no sumurot ka kadakuada. Saan da ka malapdan, nanang? Sige, dita kayon. Myra! Agsubli ka ditoy, anak ko. Diyak kayat ang maisagmak ka. Ya! Ya! Oh, masapul ang makadanon tan adagos ija pagrarang tanda tatang, kabalyo. Diyak kayat nga adupay nga inosente ti mairaman. Gapo iti kasjay nga aramiden da. Nas ka na sumardangan da ti mapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga galibtak tayo amin. Napagad dagiti kabusor tayo ita, Eliser. Madlaw ang nagsanay damot para itiray ito agundaway. Wandalya, sige, agsina tayo ti papanan. Biro kak dadya dalmas kat siyakon ti manggudas kinkwana. Sige, ngam agan-anad ka kuma. Gaputan na paggadag iti kabusor tayo. Diyos kay, anong tinapasag akakadwame? Sa dinutan kaya ni Pangulo Tarok. Tinasayat. Agdi basaklangan. Jakpay kaya't ti matay. Dito abanda ti pagnaak. Makamulitan. Panawa ko na iti kakadwak. Yamom ka di kat makalibas ka pa, Dalmas. Kakadwa. Pungun na iti ataw. Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Husto ko man! Isardang yan dayto, yapin na tayan! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Apay ana uli magtaglawlaw. Sa dinungatan ti ayan ni Dalmas, naglibas samat ti amanan bayin. Ngam sana mabalin, masabol sa bolek. Tarok, Ha? di ka agtignay iti dakas. Gundo! Di mo gamden ti lumaban. Tano saan? Daytoy igam ko, ti agdisod iti barokong mo. Gudasan ka, awanan kay ti bayin. Sikat ti awanan bain. Agum, gabrod. Sumuko kan. Gaputasin mo ko amin na nakakadwam. Aniya! Amum ka di. At ti anak mo amis mo, tinangpasuko kadagiti kakadwam. Aniya! Kakadwa, tiliwan nyo daytoy atao. Nakabalod kayon dito'y tribo, da Pangulo Gundo, tatang. Iti ka nito ang makalibasak ditoy. Ungawak ti tribo da. Aginggat ka ano amalpas ti kastoy apasamak, tatang? Aginggat masakop ko ti tribo ni Gundo. Urayam kadipay ada kami kaninanang, ti magudas. Aniya!
Awan bibiyang mo iti sabali at tao. Day tala kinaagom mo ti ammo mapanunutan. Ngam ita, nakabalod kan. Ammom ka dino anya ti maipataw kan ka dito'y adusa. Ipapatay. Day ta ti katukad ti adun abasol mo, iti tribo ni Pangulo Gundo. Tulungan na kaglibas. Samsam itak laangan ti ipupusay mo. Ngam ti agbibiyag ka at dakas at tao, tatang. Manun abiyag ti nairaman ang nagudas gapukan ka. Talaga kontrabida ka, Mayra. Saan ko akanunungan ti kinadakas mo a Pangulo? Agtalinaad ka dito'y pagbaludan ti kalaban mo. Aging gatong palbiyag mo. Kaduam ti makanawan mo ani Dalmas. Agpada kayo abalod dito'y at tribo. Nukasta. Si Kadyay timulong kanyak ang makalibas. Wan, Pangulo Gundo. Agyaman na ka, Mayra. Pakawanan niyo ko mati tribok. Kapanunutan amin ti amak daytoy. Oh, Aklonan mi, no anyaman ti ipataw yu adu sa iti amak, Pangulo. saan kami akas iti amam? Anaglakalakan kuana ti manggudas iti biyag. No saan latang agbalbaliw? Agyan latta iti pagbaludan dito'y tribo mi. Ado ti mangbantay kan kuana. Isuasaan abasta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay kuma, taawanan ti riribok. Gaputa balod min ti amam. Kamaudyanan na. Nalpas metlaangan ti gubat, itinagbaatan ti 2 at tribo mundina. Ti tribo kamansi, kan tribo malikong. Wan nga rod, Gundo. Kat sigurado nga aguli magtayumat amin itaan. Awanan ti pagbutbutngan ariribok. Husto ka, mundina. Kat gapuy ti dayta, agrambak tayo. Pagyamanan tayo, ti panakaurnos metlaangan ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak, gaputa dinak din usa gapu kadagiti saan anasayaat, nga inararamid ko iti kalabas. Gapo ta nagpakpakaasi ti anak mo, Sandra. Ken maysa, amok ana impluensyaan ka laan ken ni Tarok. Isu ana aramid mo ti kasjay. Husto ka, Pangulo Gundo. Inaramid ko lang ti kasjay, tapno saan kami amadaksan ka ni Mayra nga anak ko. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Mangrugi tayo amin, iti baro abiyag. Wana, Pangulo Gundo. Kat maragsa ka na kamang buybuya, ang nagsublin ti sigon aganay gay, ken kinaragsak dagiti agindag. Nagruna dagiti ubing. Agpapanpay kanyak, Sandra. Isu nga agrambak tayo amin. Ore kamang ka ti kalaban mi at tribo. Ngam da kami pa'y gayam ti tinulungan. Iti na minsan narangat. Nailasin ka, Mayra. Kat makirangrangat ka. Ngam katribong matilablabanam. Wan Dalya, awan ti mapanunot ko iti awagas. Tapno mapasardeng ko kumatirangat. Isu an nakirangat aklaangan. Kat da kayo ti tinulungag. Taamok an nasayaat kayo at tribo. Ti amak lang ti dakas. Kat no saan nga agtungpal dagiti iturayan na kankwana. Ipapatay na ida. Panagkunam ka di katagbalbaliw ti amam, Mayra. Dakas man ti amak. Ngam amak latta. Kat kalikagumak ti panagbalbaliw na. Kat kay kayat kon nga agtalinaw iti pagbaludan nyo. Tapno saanin ang makaaramid iti dakas. Kat, kasano? Anya itang ti planom iti tribo yo. Gaputa balod min ti amam a Pangulo yo. Siyak itan ti Pangulo. Wen, kanunungan ka, Mayra. Kabaalam dayta. Oray siyak. Kanunungak kasi katagbalin a Pangulo ti tribo yo.
Gaputa na sayang at katao, Myra. Gundo, natal na itaan ti tribo tayo. Pudno dayta anak kunam. Kat, naragsak amin at tribo. Agraman ti tribo da Mayra. Nga itan, kat ison ti Pangulo. Wen, pudno ta kunam. Umaypay kit di dagiti tribo kamansi dito'y ayan tayo, tapno aglako da iti produkto da. Kat agpapan dagiti katribo tayo, mapandamot aglako iti produkto da, ijay tribo ti kamansi. Ket amok nga agtultuloy dayta alinag ken kapya. Nakapasyar ka, Elisa. Anya ti maipay ko kan ka. Manumat tinatawan tinapalabas, Pangulo Mayra. Ket makitak ana ornos ti tunggal tribo. Naragsak tayo amin. Kasta nga rod, Eliser. Saan mat siguro adakas? No umay ko manan idarirag ti panagayat ko ken ka. Kwa? Idi pala nga agayatak ken ka. Sa anak ngagsardeng amang idardarirag itinapudno a panagayat ko ken ka. Eliser. No data ti agkatuluyan. Ad-addan ti ornos ken kapya kada tayo. Agtinulong ta amang idaulo pari ti ornos ken kapya. Bueno. Tangay, makita ka na pudno ka. Sungbatan ka nga rod, Eliser. Agyamanak Mayra. Iti kabiita na panawan. Agkalaysatan. Sumursurutak iti anyaman a pangaddang mo. Naragsak aparambak ni maangay iti kalaysata, Mayra. Ket amin tayo. Naragsak tayo iti daytangal daw.